Dongkamukam rongsopi along kadokave bang 22 apherangke atum bitung isi dolonang pu akemang pen kedamtang Arkoi niphai 31 arni Dongkamukam Press Club amaiphu Joysing Terang lapen Greater Dongkamukam Press Union amaiphu Livingston Bey atum chedon sarsi Dongkamukam rongsopi along phan 75 pherangke klembang atum chingrumsi KASA Conference Hall along thirhet pen mei padoponlo. Labangso kachingrumpon amei along penang an Dongkamukam rongsopi arlo pherangke atum angbong keklem kedam lapen kele pen kele damde aphuthak chingvai chingsai padopondet pen aphi kadokave bang 22 pherangke klembangphu atum ridak chipiponsi ardi dojot pen Greater Dongkamukam Press Club pu amen chi-irponsi pathirponlo. Labangso amei along pen komatmat aphansi ningkan kethom apharman arpu kepekpon ma lake meiphu arpu along Livingston Bey aphan pekponlo. Lapen Vicky Bey aphan kongchunbang arpu pekponlo. Lason thakthaksi Gurmukh Singh aphan dun meiphu, Anil Kathar lapen Basil Engleng atum aphan Assistant Secretary, lapen ke Promes Terang aphan saihem chunbang arpu pekponlo. Lason thakthaksi Joysing Terang aphan bidisar kethe, Advocate Santanu aphan legal bidisar, Mohon Pator aphan social bidisar arpu pekponlo. So neli pachini atum. President lake neli methang matlo Livingston Bey, lapen Vice President ke la neli arke alangli Gurmukh Singh, lason thakthaksi General Secretary labangke Vicky Bey, lapen Assistant Secretary labangke Basil Engleng. Mei along bidisar kethe Joysing Terang pen kapachinipon ateng ke, kedamtang arni angbong Dongkamukam Press Club along kadokave bang throk apherangke do. Bonta meiphu Francis Teron abang kopine akatora pen ajok meiphu arpu pen che-omuplo. Labangso aphi ke meiphu kavedet ajoine Working President Joysing Terang pensi DPC aphan lanaponbomlo pusi pachinipon. Bang 22 a-members pen Greater Dongkamukam Press Club pu pini abangke nelitum nangpathekponlo. Pini pen anpar ke la Dongkamukam ahavar along ke akaprek a-press club dolang pu abangke neli mathaponpelo. Lasi kechoklim pen keplenglim a-committee dotanglo, lapen si tang abangke kam jam po. Halapu Greater Dongkamukam Press Union amaiphu Livingston Bey pen setame kapachinipon ke, Dongkamukam Press Club Working President Joysing Terang pen kemesen akengkam chejor rapet nang pu nangkepha pen nangkapangrum thek apot kurvangthu pajirpon. Lapen tongsekot pen Greater Dongkamukam Press Union amahang nangkepathek longlok ke jasemet DPC along pherangke klem rapet atum angbong pen keklem kachetonte kethedung dokok ajoine pusi pachinipon. Bonta non ke isivet dorapet nang pu kamatha thek pen kapachunpon along Dongkamukam along ke-ongdung apherangke atum kachetodun thek apot Bey asangho pen ning chingdukponlo. Nelitum along Greater Dongkamukam Press Union aphrang aban along a-Vice President lapen nelitum Dongkamukam Press Club along Working President alangli pen mamatsi laso kengkam nangja pen ajok nelitum pini arni ning chekroi sar pensi pini pen ke Dongkamukam rongsopi along abangke kaprek pherangke ahem ke avelo, songni, mane hem humni, Greater Dongkamukam Press Union lapen Dongkamukam Press Club la humni pangrumsi nelitum akangtui beng ahem kekimji aphan pining chejorsi pini pen ke Greater Dongkamukam Press Club amen chihirponsi. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.